Ang nijibo tini jodi Tipra Motha, haiya khe ba chini bubagra, chini Tipra dophani bai kok saya khe, chwngbo politics o baklaiya hai se. Politics no chwng hamjakya. Politics hwnkha hinkhe ang sana muchungo 5 year ni bagwi se power. O power no istimal khlainani bagwi 5 bosor norok party o tongwi, 5 bosor party o tongwi norok khomota chawi, uskot manwi, tei norok PGTA kwbangma borok tongo, rang puisa sini chana nwngnani. Obono sini wansugwi dophano pokthaka wngya hai se. Tini ang Tipra Mothano kaham hinma kok ya. Tini Tipra Mothano ang tangwi support khlai hwnkha hinkhe, tini Tipra Motharok je hainairok borok sono jotono ha tei dophano hamjagwi tini jotono bubagrano logi rio. Oboni bagwi se tini Tipra Mothano logi rio, suja kok. Kaisa kok omo, tei kaisa hwnkha hinkhe kwbangma leaders tongo, tini tamoni bagwi thansa wngwi maya, tini tamoni bagwi dophani kokno saya, tini tangwi thaisa kok saya, tini norok bono khe question khlaiya, tini question khlaio norok je sanwi tongnai Tipra Mothano khe chini bubagra khe norok question khlaio, chini leaders rokno khe norok question khlaio, norokni Greater Tipraland biyang kwmai thangkha hinwi. Tini norok je santongnai question khlai mano hwnkha hinkhe, tini ei bekti, tini dophani bagwi kaisa kok saya, rajniti no sini thwngwi tongnai, bino bono khe tangwi question khlai maya. Tini bono bo question khlai di, norok rajniti khlaio, kintu ba bini main reason tamo? Rajniti kaisa khlaimani, nwng bo pokhono naisik rajniti khlai, bono question khlai di. Ani kok khe omo se. Tini chwng bubagrano nukha, bo chini Tiprasani bagwi kok samani. Tini chini Tripura hani bagwi bo san tongmani chwng nugwi tini logi ri bwle. Tini Jitendra Chaudhary bo tini Tiprasani bagwi kok saka hinkhe Tripurani manthai santhai santhai hinkhe bono bo logi rikhamo hai se. Tini amswk bosor borok rajniti khlai thangkha, tini tangwi thaisa kok saya. Tini bahai khe bono logi rinai chwng? Tini bahai khe logi rinai? Tini NC Debbarmani logi o thwi thangjak kokno phano sanani muchungo hai se. Tini NC Debbarmani logi o tini kwbangma borok tongmani hai se, IPFT o kwbangma borok thangkha. Phiyaba tini tamo nukjakha? IPFT tini tangwi baina nang? Tini sorkar phaimani pore bo IPFT rok kok thaisa salia chini Tiprasani bagwi. Takswk porjonto chini bubagra kok sawi tongo. Puitu tongo hai se. Tini swk porjonto bubagra Delhi o thangwi malai tongma rok nugo chwng. Omo haino kok ya. Omo haino kok ya hai se takhuk tei bukhuk song. Omo kubui kok. Norok nugwi mano Facebook rogo, social media rogo bubagra sabo sabo malai tong. Tini bubagra nono ano hamjakma bagwi sacrifice khlai tongo hai se Tiprasani bagwi. Tini question khlai di borokno. Tini norokno chwng tangwi logi rinai. Kwbangma borok thaisa thaini bad comment khlainai rokno ang sanana muchungo. Norok norokni post tei norokni o khomota, norokni o power no use khainani bagwi sini norok 5 bosor rajniti o ta phai hai se. Nongni bagwi Tiprasa rok kwlwgwi thang mano. Nongni bagwi Tiprasa rok nosto wngwi mano. Norok omo kha de si. Bwskangni somoyo chini ha kwmawi thangwi mano, norok omo saimanya da? Tini norok sititi siya wngwi tongo hai se. Tini norok nuktiti nukya wngwi tongo. Tini ei je Jitendra Chaudhary tini Tiprasani bagwi, tini Tipra Mothano swbainani bagwi, election no gana wngwi phaimani bagwi, tini o kok sawi tongo, allegation riwi tongo tini Tipra Mothano. Tini amswk amswk rang rohorkha tamo khlai kainwi bo tini question khlai tongo. Nwng siya da? Nini ADC area o tamo tamo tong? Nwng nukya de? Nini ADC area bwswk kotor? Nwng nukya de? Nini ADC area o sabo sabo tamo khlai, government employee bwswk tong, ahai irai kwbangma tong ble. Tini bini kari bo tini development khainani bagwi chaitokno tong ble. Tini khlaino tongo hai se. Tini khlaimani bisingo borok khe politics ni bagwi, borok bwskango tongnani bagwi, power no hana bagwi, borokno sotonani bagwi tini tamo khlai? Ei nini Tiprasani bagwi samung khlai tongnani no tini hamya kok sao hai se. Borokni khunjuo piri dio, bukhuk bai sawi borokni mind no dana naio borok. Haino hai belai kheno uanama sincha bai kirima sincha. Haino hai dadak sidak mampli kasa phikha social media o mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mampli. Hwnkhe tei tabuk tei bosongno puilano mampli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mampli bo hai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei bosong tinini mampli kok bai se. Haino hai belai kheno chini takhuk khoroksa Ardos Debbarma tinini salo belai kheno chini neta montri rokno belai kheno cholijakha. Tamni hwnba obo hai khe haino hai chini Tipra Motha party no simi obo hai khe Tiprasa dophani bagwi samung khlai manya hinwi eba obo hai khe Tiprasa rokno thokainai hinwi obo hai khe belai kheno kok silchamungni bisingtwi tinini salo chini o takhuk Ardos Debbarma belai kheno cholijakha chini tei neta rokno. Tei amoni yagulo bo kubui kokno sawi khna rwkha chini o takhuk, tamni hwnba obo hai khe chini maya gwnang bubagrano chwng bwskangni salo obo hai khe teibo logi rina nangnai hinwi eba obo hai khe chwng yapri sana nanglainai hinwi. Hinkhe chini tei Tiprasa dophani bagwi chwng manthairok tubui mannai hinwi kobui kokno sawi khwnarikha. Phaidi hwnkhe tei tabuk tei bosong chwng bisi kok sayawi tini salo chini o takhuk Adarsh Debbarma tangwi obo hai khe chini tei neta leader rokno obo hai khe jolijaknani nangjakha eba obo hai khe tongphlajaknani nangjakha. Phaidi chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o takhuk Adarsh Debbarmani khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Hwnkhe tei tabuk tei bosongno kisa kaham khe naitongdi tini no mampli no. LOP Jitendra Chaudhary chini bubagrani against hayakhe ba TTAADC ni against o tini kok samani obono reply rinani bagwi. Ang puilano sana muchungo chini Tiprasarokno, chini Tiprasarok norok le kwbangma bad comment rilaio hai se. Ang tabukbo buji maya kho norok sabono hamjak. Tei norok saboni bagwi, saboni digi o thang koyekjona borokni je bad comment rokno ang sana muchungo. Joto borok ya, chini borok koyekjona borok tongo, question bini khub mane hamya hai se. Nwng ki je bad question khainai, ani Tiprasarok ang jotono no hamjago. Tamo Tipra Motha, tamo kubuni party khainai, joto Tiprasano hamjago. Phiyaba chwng sinina nango. Chini bagwi kok sanai sabo, oborokno chwng sinina nango. Tini ang bekti, ang nijibo tini jodi Tipra Motha, hayakhe ba chini bubagra, chini Tipra dophani bagwi kok saya khe, chwngbo politics o baklaiya hai se. Politics no chwng hamjakya. Politics hwnkha hinkhe ang sana muchungo 5 year ni bagwi se power. O power no istimal khlainani bagwi 5 bosor norok party o tongwi, 5 bosor party o tongwi norok khomota chawi, uskot manwi, tei norok PGTA kwbangma borok tongo, rang puisa sini chana nwngnani. Obono sini wansugwi dophano pokthaka wngya hai se. Tini ang Tipra Mothano kaham hinma kok ya. Tini Tipra Mothano ang tangwi support khlai hwnkha hinkhe, tini Tipra Motharok je hainairok borok sono jotono ha tei dophano hamjagwi tini jotono bubagrano logi rio. Oboni bagwi se tini Tipra Mothano logi rio, suja kok. Kaisa kok omo, tei kaisa hwnkha hinkhe kwbangma leaders tongo, tini tamoni bagwi thansa wngwi maya. Tini tamoni bagwi dophani kokno saya, tini tangwi thaisa kok saya, tini norok bono khe question khlaiya. Tini question khlaio norok je sanwi tongnai Tipra Mothano khe chini bubagra khe norok question khlaio, chini leaders rokno khe norok question khlaio, norokni Greater Tipraland biyang kwmai thangkha hinwi. Tini norok je santorno question khlai mano hwnkha hinkhe, tini ei bekti, tini dophani bagwi kaisa kok saya, rajniti no sini thwngwi tongnai, bino bono khe tangwi question khlai maya. Tini bono bo question khlai di, norok rajniti khlaio, kintu ba bini main reason tamo? Rajniti kaisa khlaimani, nwng bo pokhono naisik rajniti khlai, bono question khlai di. Ani kok khe omo se. Tini chwng bubagrano nukha, bo chini Tiprasani bagwi kok samani. Tini chini Tripura hani bagwi bo san tongmani chwng nugwi tini logi ri bwle. Tini Jitendra Chaudhary bo tini Tiprasani bagwi kok saka hinkhe Tripurani manthai santhai santhai hinkhe bono bo logi rikhamo hai se. Tini amswk bosor boro rajniti khlai thangkha, tini tangwi thaisa kok saya. Tini bahai khe bono logi rinai chwng? Tini bahai khe logi rinai? Tini NC Debbarmani logi o thwi thangjak kokno phano sanani muchungo hai se. Tini NC Debbarmani logi o tini kwbangma borok tongmani hai se, IPFT o kwbangma borok thangkha. Phiyaba tini tamo nukjakha? IPFT tini tangwi baina nang? Tini sorkar phaimani pore bo IPFT rok kok thaisa salia chini Tiprasani bagwi. Takswk porjonto chini bubagra kok sawi tongo. Puitu tongo hai se. Tini swk porjonto bubagra Delhi o thangwi malai tongma rok nugo chwng. Omo haino kok ya. Omo haino kok ya hai se takhuk tei bukhuk song. Omo kubui kok. Norok nugwi mano Facebook rogo, social media rogo bubagra sabo sabo malai tong. Tini bubagra nono ano hamjakma bagwi sacrifice khlai tongo hai se Tiprasani bagwi. Tini question khlai di borokno. Tini norokno chwng tangwi logi rinai. Kwbangma borok thaisa thaini bad comment khlainai rokno ang sanana muchungo. Norok norokni post tei norokni o khomota, norokni o power no use khainani bagwi sini norok 5 bosor rajniti o ta phaidi hai se. Nongni bagwi Tiprasarok kwlwgwi thang mano, nongni bagwi Tiprasarok nosto wngwi mano, norok omo kha de si. Bwskangni somoyo chini ha kwmawi thangwi mano, norok omo saimanya da? Tini norok sititi siya wngwi tongo hai se. Tini norok nuktiti nukya wngwi tongo. Tini ei je Jitendra Chaudhary tini Tiprasani bagwi, tini Tipra Mothano swbainani bagwi, election no gana wngwi phaimani bagwi, tini o kok sawi tongo, allegation riwi tongo tini Tipra Mothano. Tini amswk amswk rang rohorkha tamo khlaikha hinwi bo tini question khlai tongo. Nwng siya de? Nini ADC area o tamo tamo tong? Nwng nukya de? Nini ADC area bwswk kotor? Nwng nukya de? Nini ADC area o sabo sabo tamo khlai, government employee bwswk tong, ahai irai kwbangma tong ble. Tini bini kari bo tini development khainani bagwi chaitokno tong ble, tini khlaino tongo hai se. Tini khlaimani bisingo borok khe politics ni bagwi, borok bwskango tongnani bagwi, power o hana bagwi, borokno sotonani bagwi tini tamo khlai? Ei nini Tiprasani bagwi samung khlai tongnani no tini hamya kok sao hai se. Borokni khunjuo piri dio, bukhuk bai sawi borokni mind no dana naio borok. Tini o kok samano belai khe chwng uansukna dorkar hai se. Tini Jitendra Chowdhury song hai borok kok samano chwng uansukna dorkar hai se. Tini norok Tiprasa dophani bagwi tamo khlaikha? Obono swngdi hai se. Tini agini netarok kwbangma bura bura neta tongo. Chwng nugo hai se. Bubagrani twi sawi tongo. Buma buphano twi kok sao hai se. Rajniti ni twi kok sao. Kintu tini Tipra Motha sudu rajniti ya. Ang sanani muchungo, ang bekti uansukgo omo rajniti ya. Dopha tei hano banchinani lamani bagwi chini bubagra phaikha, chini Tiprasani solution manani bagwi se omo. Tini ei Tipra Motha bo tini solution ni bagwi thangya hwnkha khe chwng nijibo tini tongla khamo hai se. Chwng nijibo tini Tipra Motha tongla khamo, omo kaisa kubui kok. Tabuk borok joto sio. Tipra Mothano chini bubagra je tongsak, chini bubagra chini Tiprasani bagwi je kok sasak, chini leaders rok je kok sasak, chwng leaders rokno bo kwbangma borok dos rio, biko leaders tongo, omo hai, omo hai, ari joto leaders no samung khlai tongo. Kintu manna maya omo rajya sorkar se naio hai se. Tini Tripura government, tini o kokno tei kaisa saya hai se. Tini kwbangma nukha ble chwng. CPIM thangkha, lai thangkha, tini Tiprasani bagwi kaisa kok saya solution ni bagwi. Nugwi tongo phiyaba chini Tiprasa rok tokjago, bujago, microscope wngwi thango, jaga jomi sekjak tongo, Tripura ha rajyo o chwng kom wngwi thang tongo, nukjak tongo. Phiyaba na tini Tipra Motha kok saka, na BJP kok saka. Tini BJP ni thani chwng sana nango tini chini manthaino. Tini oboni bagwi chwng sanwi tongma somoi phano se tini vote bank politics no twi tini CPIM rok tamo saka, kubuni party rok ei BJP bai rang di thok chajago hinwi. Phiyaba omo haiya takhuk tei bukhuk song. BJP bai alliance wngkha mane chini manthai soknani chwng mare manno. Aboni bagwi tini alliance wngmani. Phiyaba jodi maya hwnkha khe chini bubagra tei chini leaders rok sai tongo yakarwi phainai hai se. Nangkhe teibo andolon kotor khlainai. Ang obono sana muchungo chini takhuk tei bukhuk songno. Phaidi, norok uansukdi, norok sabono logina nang. Amswk bosor norok nugwi phaikha, kebo Tiprasani bai kok saya ble. Tini ei matro masa bubagra achai phaimani bagwi tini Tiprasa rokni bagwi kok sawi tongo. Rang puisa bai paisijago hai se leaders rok. Omo hai leaders rokno chwng nangya hai se. Kichasa rang manma bai kwbangma leaders rok paijakha. Sanani muchungya hai se. Oborokno chini Tipra dophano swkwlwknairok. Borokno bo ang sanani muchungo, norokno chwng jolimung ya. Tiprasa mane chwng jotono hamjago. Phiyaba dophani samung khainai hwnkhe nono chwng logi rinai. Tini nwng rang puisano chini hamjakha, dophani bagwi samung khlai hwnkhe nini bagwi logi kwrwi. Tini nwng Tiprasani bagwi kok sana phaikha, kaisa kok sakha nini logi chwng kwrwi. Omo wngkha kubui kok. Tini jekunu thani lai thangnai 35 year chini Jitendra Chowdhury song borok 25 ta bosor tongwi phaikha. Tini kok kotor kotor saka, borok Tiprasani bai kok sasaka, kaisa phano MP wngphuru parliament o sade saikana chini Tiprasani manthaino ride hinwi. Tini nwng saka hwnkhe nwngbo tongkhamo hai se. Tini NC Debbarma song jephuru sorkar government chamani pore kok thaisa re saka, chwngno chini Tipraland separate state ridi hinwi saya na bole. Tini bubagra sorkar achukmani pore phano, alliance wngmani pore phano chini bubagra chirigwi sanwi tongo hai se. Amit Shah no direct sawi tongo, "हम तो माओवादी है, हमको हमारा दायित्व दे दीजिए." Bo sawi tongo hai se, chwngno chini manthai riwi ridi hinwi. Phiyaba obono khe Tiprasa uansukya. Je chini Tiprasani bagwi, dophani bagwi kok sai tongnai khe jolijago norok hai se. Tini ei Tiprasani bagwi kunu naiya, rajniti phaida, 5 bosorni bagwi politics no, borokni khomota ni bagwi tongnani bagwi, power tongnani bagwi, nijini nok nukhungno chanani bagwi, rang puisa ajinani bagwi chini tongnai rok khe norok kaham hino. Belai khe kha khambo hai se takhuk tei bukhuk song, belai khe kha khambo. Wansuk di hai se chini Tiprasa rok, norok sabono logi rina kwlai. Kwbangma borok tongo. Kulus kulus hini borok rok tongo, neta rokno hamjagwi, phiya ba norok bo wansuk di. Norok bini position bo sok manglak, bo bai baksa norok leaders bo wng manglak, bo hai MLA bo wng manglak norok, phiya ba borok hai minister bo wng manglak, norok khe bini uklogo tongwi khoksa khoknwi manwi bo bai uklok bwskang wngwi tongkha. Phiya ba nini bobisot 5 bosorni pore rajniti to paltokjagwi thango joto hai se. Kebo rajniti tikiya hai se. Chwngbo siwo. CPIM biko amswk bosor phaimani tini paltokjak khna ble. Tini IPFT paltokjak kha. Phiya ba o ha tei dopha le paltokjakya hai se takhuk tei bukhuk song. O ha tei dopha le tongnai hai se. Oboni bagwi chwng sacrifice khaina hwnkha khe ha tei dophani bagwi se. Tini borokni rang puisa tei power ni bagwi nwng sacrifice ta khaidi bini logi tong tongwi. Tini sabo nini bagwi kok sa, bini bagwi se nwng tongdi. Nini bekti ni simi nwng ta wansukdi, o ha tei dopha tongkhai se nwng ang joto oro tongmani naithotok chwngsasa. Tei je tabuk kaham kwrwng khe tongmani, mwnwi laiwi ha hi khe tongmani, rang puisa tongmani, omo bobisoto tongglak hai se. Ha tei dopha kwrwi phuru, nok nukhungno jephuru yakar ma thang phuru, boro tongnai nwng, boro chanai. Omo wansukdi takhuk tei bukhuk song, norok omo se wansukdi. Ang kunu party no hamjakya, kubui kok. Je dophani bagwi samung khlainai, bono no ang hamjago, bono no ang logi rio. Omo kaisa kubui kok. Norok wansukdi takhuk tei bukhuk song, norok sabono logi rina kwlai. Comment hamya si silaiyano, norok comment hamya bono bo khaio, bono bo khaio, norok sabono le hamjak. Sabono le hamjak norok. Chwng Tiprasa, Tiprasa se comment kaham khlai maya, thansa tongwi maya. O nini dophani kok sanai no khe nwng hamya comment khlai tongkha. Biko nongni Greater Tipraland, biko ari je sanya khe nwng question je khlai maya, nwng khe tangwi sanya hinwi san tongnai borok khe nwng question khlaio. Bini tamo chaya tongkha na chini bubagrani? Chini bubagrani tamo chaya tong? Je chini bubagrano norok aswk khe omo hai khe question khlai khlai. Tei bubagrani tamo chaya tongwi je leaders rok norok kok thaisa Tipra dophani bagwi saya, norok bubagrani against o kok sao. Bubagrano naimaya norok hai se. Tini chini Tiprasano norok khe rang puisano hamjagwi Tiprasa tei Tiprasani kahamno naimaya norok. Bahai khe logi ri tongkha ang uanao o leader o je party o him tongnai rokno. Party no ta torjakdi hai se. Party phadi, thansa wngwi choba manmani pore bo party tongnai bwle. Kintu dopha le thang paikha hwnkha khe nini khomota kwrwi hwnkha khe nwng aphuru le boro tongnai. Nwng to sob somoi party bai tongmaya, party paltokjaknai ang sawi tongo hai se. Kintu dophani, nini dophano nwng narwk mankhe o dopha le tongnai hai se. Aphuru kunu party phai phano nono twngsa lori maya hai se kebo borok. Jekunu party phai no twngsa lori maya. Nwng wngkha Tiprasa o ha nini hinwi. Hamjago ang khe jotono no. Joto Tiprasa hamjago, bad comment khainai no bo ang hambai ma rio hai se. Norok bad comment khaimani bagwi. Nongni bagwi tini ang kok ma sao hai se. Bad comment ridi norok ano bohut ridi. Bubagrani against norok comment khlai di. Phiya ba norokno chwng joliya. Norok wansuk di hai se. Nini ani bagwi sabo khlai tong, omo kaisa bubagra. Teibo bad comment khlaio hai se norok. O je khaya borok, je dophani bagwi kok saya, sak bektigoto no wansuk rwna bini bagwi kunu kaisa comment kwrwi. Tamo sanai norokno, bahai khe logi ri tong mankha norok, o je omo hai kok sanai rokno, nini ha tei dophani bagwi kok saya, sakni bektini bagwi sini wansugwi, sakni muchungtwi, sakni power no sini Tripura rajyo phunuknani bagwi 5 bosorni bagwi tongnai rokno khai norok ri tongmano. Tini Tipra Motha 4 bosor siko, bono khai norok question kwbangma kha, 25 bosor, 35 bosor sorkar chai thana, bono khai question khlaiya norok. Bono question khlai di. Tini ADC sorkar 4 bosor siko, hamya hamya salai tongkha. Ari babari, rang puisa se kwrwi hwnkha hinkhe, nini yago rang puisa se kwrwi hwnkhe, nwng ri chum bahai khe chum mannai, nwngbo chumna muchungo siwo hai se, chwngbo chini ha tei dophano, chwngbo chwngsacha khai, naithotok buini o lama pis kaham kaham wngma hai, develop wngma hai, chwngbo khlaina muchungo, chini o ADC area no khlaina muchungo, phiya bo rang puisa kwrwi wngma bai tini khlai maya. Norok omono khe wansukya hai se. Nini nok nukhungo rang puisa kwrwi hwnkhe norok mai masa ya wngwi tongo. Tini omo haino tini ADC area bo rang puisa kwrwi wngwi masa ya ma nwngya hai se. Tini kuti kuti rang mana tongmani. Tini kuti kuti rang phaiya hai se. Tini kisa misa rang phaikha hwnkhe nini employee no bagmang, nini kwbangma samung tongo, o je nini kwbangma department tongo, norok bo siwo hai se ADC area tam tam department, sorkari kormochari no bagmang no rang pai thango. Bomo bai develop khlainai. Tini develop romdi pasta develop khlaina nangkha hwnkhe tini kaisa develop khlainani se rang ADC area o. Tei chaita develop wngya. Omo uansukdi tangwi wngya, norok bwkha ta bai hai se. Oboni bagwino chwng chini manthai chwng nango. Chwng ekbari chini develop kaham khainani bagwi tini general area o hwnkha hwnkhe koti koti takani kaham kaham lama pitch bus bayakho, bono tei waisa repairing wngwi thango koti koti takani. Tangwi tini wngna nang, tini ADC area khe tangwi wngya. Oboni se uansukdi, oboni bagwino chwng nango separate state, oboni bagwino nango chini manthai sokthai, oboni bagwino nango direct funding, nango omoni bagwino takhuk tei bukhuk song. Norok o 5 bosor rajniti khainai rokno logi ta ridi hai se, ang khe sanani muchungo. Norok uansugwi naidi kaham khe thu thu twi cha twi twi. Sabono norok logi rina nang. Norok 5 bosor bini logi tongwi salsa bo thangwi paikha hwnkhe norok tamo wngno omo uansukdi. Sudu norok siniya chwng phano, chwng bo hao no tongnai. Nwng bai ang bai thansa khe se kha soman khe se chwng fight khlaina nango. Ang tini Tipra Motha tei Bubagra logi rimano, omo wngkha o ha tei dophani samung khlaio hinwi. Norok bo logi ridi hai se. Ha tei dophano samung khlaini logi ridi. O bini sak bektigoto no sini uansuknai, bo bason diwi tongnai, Bubagra against sai tongnai, Tipra Mothani against sai tongnai, bono nwng logi ta ridi. Jodi Tipra Motha o bo omo hai borok jodi tongkha, je dophani bai kok saya, corruption, tei bini post, tei bini family background no sini hamjagwi, power no sini hamjagwi tongkha, hwnkhe bono bo tini logi riya hai se. Tini logi rinai chwng chini ha tei dophani kok sanai rokno. Oboni bagwi chwng tini logi riwi tongo hai se jotono no. Main hingka hwnkhe chini Bubagra tei chini leaders rok chini dophani bai kok sai tongo, borokno chwng logi rio hai se. Norok uansuk naidi, maya gwnang Tiprasa rok norok uansuk naidi, norok bo borok mani su. Joto sijak nukjak chwng joto siwo hai se. Borokno ang sanani muchungo, nwng le bo bai tongwi 5 bosorni jora se tongnai power o, tei bad baki chini sara jibon, chini bwsa bwtwi le chwng o Tripura haste o ma tongnai hai se. O somoyo chwng boro tongnai, omono chwng uansukdi. Ang kebono hamjakya, kebo party omtwi khlai hwnwi ang bono chajakya. Phiyaba thansani mario tongdi hai se. Thansani chobao tongdi. Thansani o chwng ma phainai hai se. Sabo chini bai kok sa, oro chwng ma phainai. Omo se khe ang khe naio. Chini Tiprasa, mane chwng totally chwng joto Tiprasa. Tamo Debbarma, tamo Jamatia, Riyang, Molsom, Koloi, joto Murasing, joto chwng Tiprasa. Mane chwng thansa hai se. Chwngno jat-o ta bagdi hai se. Jat-o bagwi bo kwbangma borok kok sao. Chwng joto Tripuri, o Tripura hasteni borok Tiprasa. Bukung bara hai se. Chwng jaga jaga thangkhe, nwng Debbarma, nwng Riyang hinwi kebo nono kok saglak. Joto bukung bara hinwi nono sinio hai se. Oboni bagwi chwng joto thansa phaidi, sabo kaham, sabo hamya chwng ma nailainai. Tei se thorwi naidi, nini Tiprasani bagwi sabo kok sai tong, sayai tong, bono nwng logi ridi. Tei nini bwskango je chini manthai sokthani chwng je sannai logi rinai, bono chwng logi ma rinai. Ang khe Bubagrano logi rio, tamo bagwi hwnkhe chini Bubagra chini bagwi khlai tongo. Norokni bad comment rokno nugwi ang belai dukho nango hai se. Obono jotono kaham kwrwng tongdi, ayuk logwi tongdi, Tiprasa rok, norok uansukdi, norokni bad comment ang kwbangma nugo hai se. Norok o Jitendra Chaudhary song je kok samani, oboni against hai khe norok kok sao hai se. Oboni bagwi ang norokno belai khe uanao hai se. Nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa, chwng Tiprasa, Tiprasa, omo hai khe divide khai lab kwrwi hai se. Thansa khai miliwi chwng chini manthai sokthani sana nangnai. Thansa khai miliwi chwng tongna nangnai joto Tiprasa. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha dati dati mwthangjakthung. Jara Tiprasani bagwi fight khlai tongnai rok chini joto leaders rokno kaham kwrwng tongwi chini Tiprasani bagwi fight khlai ayuk logwi tongthung hai se. Tiprasa dopha mwthangjagwi tongdi.